Malawi Today. Jinajidiga, Jane Nicolangela, Ute Chamba, Ndibru Musaziko Lino, for 16, Chachwi, Dimanga Maiwa Sopana. Baby oye, baby oye, Kibondi oye, Afumo oye, Avibi oye, Agabana oye, IMP oye, Tonse oye. Bonjour, Mwangi, ine ndibino kwambi. Assalamu alaikum. Ine jama ndo sangala kwambi. Wona nkobe zo sangala jonjo. Ine ndo sangala kwambi. Ndikuziwa kuti munandiso kwambi, Zona zimenezo kosa nami zabyo ndicho ndikuziwa ileso nakuswani kwambi shapa onafika 2019 njoba mdandila pano machikoni maole mdikuziwa kwambiri mobilize gizo na umeneho yebiboye Monga anena a vice president pasa masiko jepa. Ufiba akisanga. Dibi boye. Ine. Dinapo au president. Dibo nafu ya kuberanso. Kodi di promose inu. Osa dini ae. Dibi boye. Kifuba zikorino la rongeka. Zikorino la vunda. La futwa. Akuti maiko sapansi. Maiko 193. Akayerenga. Akuta antwa Malawi the number 2. Pa antwa Kisoni. Komanso onvesa Kisoni. Ibi oye, antu osa sangala. Wadi mnanga sangale, aibe kudia. Mundu asayange, aibe nyumba. Aibe nshido. Akulepia kupea school fees kwa nake. Sangalae. Ndiye ifedika bwela pa 16. Chikuzon senyor zite. Ifna Malawi, akaya antu antendere, komanso antu sanga. Dibi oye. Gari ntaka ija, kude tizija bwino, tatatu, ena kakana ili baibi jifugwaya. Koma tizija bwino, osadi tizija jitenze, kapena zina ai, kapena nyiga ai, zimezo zite. Kale ine kulonja zimenezo wuli tikabambatie sesa kwambiri pakali pano tinima program Kani bakali ma program osina
tindi komi yokonza ziko lino yali maripoti yake kulikiamba about 70 tikta implement report imeneyo DPP oye ndipo muzana kudezi ntuzasinda DPP oye chachiwiri ndikufuna kuti timange Malawi okomera anthu onse osokomera mtundu umodzi ndi alimodzi kapena mpingo umodzi ayi okomera anthu onse chokera ku Chinji bila kukotakota Nsanje Chokchichipa maliyense akhayosangala muziko muno chwaziko lyonda anthu onse tiyese sazimira kwambiri komanso nakubweresa ni manifesto mmaziwa manifesto tayilemba mapeji 90 yaifupi kwambiri muChingerezi muChitumbuka ndi muChichewa mukapana mwayi muwerenge zimenezo pali zambi zimene tifuna kubweresa kuno kuti dziko lino lisinthe. Example, ma school fees onse azakhala aulere. Oye, kuti mwana aliyense akhale nyuma yopita ku sukulu kuandikilapila kholo lina lindi mwana pamudzi osapita ku sukulu ndiye azakhala ndi APM kwambiri. DPP oye, chifukwa ndifuna dziko likhale lophunzira palibe dziko lingatha pasukulu ngati palibe anthu ophunzira. Singateke. Chifukwa tinabweresa ma community college kuti aphunzire zochera za ukalpenta jude chanchan ITC zosiyana maluso osiyana akatero athandiza dziko lino. Choncho education in number 1 ifeyo zimene tiyamba tipitiriza ndipo constitution ilonse 229 mukhala community technical college. DPP oye, komanso nyumba anthu ndakisoni chifukwa akugula nyumba zomvetsa chisoni. Nyumba zochititsa chisoni kwambiri zodontha za mauzo. Ife tiyamba program yathu ija amene anayamba msoli wake anali Honorable Nsaka mmene nasaka kuyamba program ya malata ndi simeni imene otipitiriza nthambi tinachoka namanga nyumba 15,000 tipitiriza ku in 5 years ndifuna pasakhale muno Malawi nyumba ya adoti yodontha kapena ya mauzo ayi. After all, kulibe mauzo apela ku mauzo kulibe ziko nthawi zino ndeti peze malata kandochipa palibe kanthu ndi njera basi kunyumba zikhale zabwino kuti anthu azigula nyumba zabwino komanso za security osankuti aliyense kubwera basi ngolowa nyumba kwachita za chiwembu zimenezo tichita posachitapa koma kuti zonse zichitike pali chinthu chimodzi ndi pa 16 pa 16 kuti tonse tikavote ndikuti ichi akufuna kuti tibwereze kuvota afuna kuti tibwereze kuti tikabwereza ndi atibere then kupempha nonse kuti salole kubwereza ayi tivote first ballot aliyense amene anavota amene anayembesa akavote first ballot basi musalole kupita second ballot tikaba second ballot patha mavuto ambiri je tonse tipitirize zimenezo
ndikuzakuda funa kubera zimenezo zisankho akuchita zosiyanasiyana koma ife ndiauze kuti ngati abera chisankho ndikuziwa kuti abera chisankho ine sinzavomera zimenezo. Ndiko Machine, machine, I own the machine, I got the machine, she's on the machine, she dance the machine, I win I got, you wait. Ici 2020 kunaweza kibwana ndipo ninavyoamini siwasika funa mkondo mu Malawi. Koma this time God abela this time sinivomera de anvezinezo asiye zinakupanga zimene zakupanga asiye kuti anthu asankhe munthu amene akumfuna kuti aliyense akhale ndi ufulu osankha munthu amene akumfuna. Tamvula zimenezo ndimawu amenewa ndikuti nthawi yanga atha kuti ndikuti ziwo kwambiri ndikupita kutali tizabweranso nthawi nakuzacheza koma ambuya kuti ayiseyi musayiwale kupita m'makhomo monse wauza anthu kampeni pakhomo kwakumbusa the 16 September ndikwalimbikisa kuti ndithu angoyang'ana chimanga folo basi tamvula zimenezo chimanga folo basi ziwo kwambiri amulabudanisa nonse zikomo.